Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftada ben size grip tedavisinde 9 altın kuralı bahsedeceğim. 1. Kesin yatak istirahati. Ne demek istiyorum? Oturmak bile yok. Hastalığınız geçinceye kadar dümdüz yatıyorsunuz. İkincisi, Afrika sardunyası eczanelerde satılıyor. Şikayetlerinizin başladığı ilk 6 saatte alırsanız ya grip olmuyorsunuz ya da grip olsanız bile çok hafif atlatıyorsunuz. Üçüncüsü C vitamini sabah akşam 500 mg. Dördüncüsü özellikle ateşiniz varsa erken hemen doktora gidin. Çünkü ilk 48 saatte antigripal ilaçlar başlanırsa fayda ediyor. Beşincisi boğaz ağrınız varsa antiviral pastiller alın. Altıncısı bol ılık su için boğazdaki virüsleri temizliyor. Yedincisi nane limon ya da kekik limon çayı için çok iyi geliyor. Sekizincisi sık burun temizliği yapın. Okyanus suyu ya da deniz suyuyla. Dokuzuncusu gripte sakın aspirin kullanmayın. Reye sendromu dediğimiz bir beyin iltihabına yol açabiliyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bu bilgilerin yayılması için beğen tıklamayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın.